Oke, dapek gaji, eh. Gadang lah. Cukak sila, cukak sila. Cukak sila. Cukak sila. Cukak sila. Nah. Ayo. Lah nampak doh. Nah, awak duo tu punyo siko lah. Oke, nah. Boleh lihat doh, tapi ndak ado untuak ang doh. Wah, padek tu. Kita lapangan ya. Ah, apo konten ni ko? Ayo lo ko. Pasal awai. Action. Salah. Wah, tengok gaji eh. Ngana main ni? Hah? Tu sasuku urang. Urang bagak di bawah, urang bagak di bawah. Urang bagak eh ko. Urang bagak, urang bagak. Oi, kinjo bo. Seleksi, seleksi. Nyo lah sampai nyo lah tu, kalau lah kanyang tu. Urang lah. Seleksi, seleksi. Buka lah. Buka lah, seleksi. Biarlah. Wah, iya. Ya, asik lah. Apo? Tu hanga lah, guys. Iya, 5 bulan tu sakali. 5 bulan tu sakali. Lihat lah. Dah. Lihat ah. Wah, 5 bulan tu sakali. Caliak di YouTube deh. Jan lupo subscribe langsung. Kak Epi. Kak Epi. Wah. Kalau dangkal lah. Ko bintang lapangan deh ko. Foto, foto 02. Wajah-wajah permohonan. Wajah ngeluh je. Ya, tampang ya. Wajah urang kehilangan uang makan. Wah. Gaman. Iya, cuek kayak. Sekarang imbau liak. Ado karajo lai tu. Boleh. Oh, urang pakai lah. Eh, Bang Ji. Lapak, eh. Hah? Main apo? Main takraw. Eh, main takraw, main bola. Iyo, hari Minggu mah, sore mah, awak pagi pi ubek gaek lah tu. Kita menang lah. Hah? Kita menang.